Do you feel the vibe? I can heijadre I some like pajarak some thengna some heijadre but I khangjaba Ema Keithel matung I khangjaba khara mayam na share tawjaroge mayam Ema Keithel hoi 16th century da hoi ningthau kabomba hadata hoi 1533 AD da hoi ningthau kabomba na panba da hoi Ema Keithel je matamdagi leiba hawkimni hai do Ema Keithel leiba hawkse khamai hawke ha da hoi matamdu hoi lalupka system na masarame haji hoi yumthongda leiba hoi nupa oibgaise matamdu hoi lan chatpa khopa dagi army leiba khopa dagi matamdu hoi hoi ningthongna biba hoi turien tawba dagi thuki tawba khopa dagi hoi lan chatpa hoi lan yoi khopa na hoi yumda leiba nupa haise lalupka system na hoi chanarme bai yumda leiba nupa haise daina matamdu hoi army oi ba da thabuk suba chapa phai chanarme ba ran sari gai manung ja hoi yumda leiba hoi yumbi mi hai tare hoi nupi gaise nupi makhai sina hoi mai hingol mai farm aduda hoi force ji thar ka da hoi si hoi pulap thar ma tu hoi nupi myam de yum ngai nupi myam de si ji da hoi ma thajari pot myam da hoi hoi Ema Keithel hoi bi yum kham ji da myam da pot pot ga yum doi ne ba yum la ka da myam da dai lei ba ko ta mo doi ne ba ada swai ta ka da hoi Ema Keithel je ada na hoi ning thau ka bom ba ka hoi lei re ki ne aduna hoi matam doi Dari kita hoi ngasi mo ka Ema Keithel je hoi Southeast Asia yo ina khwaidagi chawba largest hoi nupi ngata na khamba dagi nupi ngata na hoi boyong ga khwaidagi chawba largest Ema Keithel mo oi phange to hoi ngasi Manipur mayam saktai je hoi Manipur hoi Manipur je hoi kanglai pak je mayam da hoi saktai je hoi sports takpa khotpa dagi hoi mayam lai gare ba lai simba heritage culture kai mayam lai gare lai si manung da hoi Ema Keithel je hoi masing thaba ya ba amne mam de hoi nupi ngata na phamba hoi largest is market ne ba nupi mayam ado ai blog se swai matang se ai lu senjage ado ai blog se ga gum mayam na sum yengba nuai biragadi like to biramo share to bio loina subscribe to bio ado bell icon sun number ko bino ado ai ngasi dai blog se matang se lu senjage imale ba kanglai pangna yai phare